No dumteng ti panubok iti biyag ket madandanaga na. May salang ti bagak itaken kaabsat. Kumararag ka iti Dios ana marswa. Amen. Dumteng ti problema ket malidlidayan ka. No dumteng panubok ti biyag ket madandanagan ka. Tumangat ka ijay nga to ti Diyos kit kitaen na ka. Kumararag ka iti agnanayon agyaman ka. Ngakan kanayon kumararag ka iti Diyos na imbag ken man nakabalik. Diyos iti kapyat. Kitaem ti aglawlaw ato pakarikutan banbanag nga makaited iti pakaupayan ngem saan ka nga agsanod. No tiket bumili ka kumararag ka iti agnanayon agyaman ka. Ngakan kanayon kumararag ka iti Diyos na imbag ken man nakabalik. Diyos iti kapyat. Kapsat ko day tapamatim ketin ka parang rangin agtalek ka ken Jesu Kristo. Agtayaw ka na pudno kumararag ka iti agnanayon agyaman ka. Ngakan kanayon kumararag ka iti Diyos na imbag ken man nakabalik. Diyos iti kapyat. Kapsat ko day tapamatim ket parang rangem agtalek ka ken Jesu Kristo. Agdayaw ka na pudno kumararag ka iti agnanayon agyaman ka. Ngakan kanayon kumararag ka iti Diyos na imbag ken man nakabalik. Diyos iti kapyat. Kumararag ka iti agnanayon agyaman ka iti kankanayon kumararag ka iti Diyos na imbag ken man nakabalik. Diyos iti kapyat. Diyos iti kapyat.
Diyos iti kapya